Pesma od Gospodara. Imam Droga, ono... Šta to peva? Ono, o nekoj ribi što je išla na Adu. A nije ono, oni napadaju mene, ja napadam njih. To je povratak Jedi-a, da. Nema što, nema. Pa to sam skinuo, ja mislim, sa ovog... Samo klik. Da. Što ti nisi? Skinuo sam ja, brate, slušaj ono. Šta onda hoćeš? Kad kaže ono, i piletine. Znaš ono, i... Evo ga lik kojeg stalno vidimo, ja ne znamo ko je. Niti nas boli kurac. Who's that girl? Šta je, nisi fotogeničan. Cik tango, to je ovaj... To su plješkovi, cik tango. Moto tango. Jo. A zašto ja snimam odavde, to me zanima, brate. Ajde, dalje će se malo kasnije. I da li dolazi? Ne dolazi. Šta, ovo je što crta ovaj brod, šta je? Ovo ispod će bude, da. Pa je, izgleda, da. Samo tiš. To sve ti kaže, snimiš Enjoy. To je iskustvo. I za buksnim. Koju? Eno ga. Eno ga zli. Eno ga. Jel ga eno? Prelazi ulicu, Eno ga Milan Milutinović, Neće da mi mahne. Ajde vidimo da li su tamo Igor i Kiću. Da. Šta radiš, brate? Brate, gdje si ti sad? Imam, brate, grafove old school, brate. Ali nešto je cetno grafu. Bilo kako bilo, brate, mi napravili izgled. Na izgled palimo na oruženi ZU. I kako mu se vrti točak, brate. U kojoj nas je ne dođiju do ove Hannibal? Onda su mi kontejneri, one daske. Lepo! Sedi, vrate, ovdje, vrate. Stavi nas gore, sedi, vrate, Tvoje su čiste, brate, tiket. Nisu fancy, brate. A on ima čarape, brate, Simpsonove i ono. Resi, brate. Snimi sliku ovu, brate. Vidiš, ovo si ti, brate. Ovo je sa dolarima.
$dollar bill, yo. To. Here's rules everything around me. Cream, get the money, dollar bill, yo. Jesi ti neki iz Wu-Tanga? Nisam ja, to je za mođe, to je bilo za Pojao mođe. Chang slang, bre. To je bilo za mođe. Sad je bolje, vrat, sad kad su završili skoro. Serija je bolje, bre. Tipčem. A glas mi popušta od onog penjanja stepenice. Znaš kako moćno izgleda slika, vrat. Air conditioner. Evo je naš. Koji si rekao da su Mađari? Treći zid. Ovo je sa brodom. Ne, ispod. Evo, oni su najgori. Ti se samo tuš. Da, si gotivan je samo što čekamo da ga završe. Ali baš su, brate, kao verbalna kubura, brate. Samo što nisu verbalni, a nisu ni kubura. Ne, makni se. Tako je ovo. Beži, Ćao. Sad skloni to. Da, to sam ja. I kako se tripuje dok se zoomira. Šta radiš? Stojati kamera, kad si uzeo ovu kameru, jeli ti? Pa sad, u Americi. Ma mrbe tamo buržu i sve sami pogani. Evo nije. Jaj. Koji, ne vidim. Gdje su tu deserti? Soke. A pazi, kara kao babur. Kažem ja lepo, zavera je u pitanju. To. Treba se čelika da prođe. Kao gistro, sletili smo na mjesec, kao. Aj beži, brate.